Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita rin ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay darita kan June. Kanayon mat ngagbartek ni Miguel. Aging gaan na stroke daytoy. Nabaldado nga ron daytoy. Gapu iti pan naka-stroke na. Napanmot binirok ni Rita ti inana. Ngam saan akayat ni Monica ti agawid. Tanaragsak kanon iti ayan na. Nasaktan unay tirik na ni Rita. Inandingay mat ni Diana agayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Manong, saan ka di amailiw ni nanang kada tayo? Naragsak siguro diyan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na din ang isukatan na kada tayo. Kaguram ka din ni nanang? Diyak mo ading. Insukat na tayo iti sabali a lalaki. Kaya't ko ang makita ni nanang. Apay di na tayo kailiw. O may kumamit pumasyar di ti balay. Diyak mo't maawatan ti ina tayo. Imbag pa'y lagi ti daduma di tangain na. Tadi da isukat ti pamilyada iti sabali a lalaki. Win nga rod Manong, bak nang kadi tinang isukatan na kada tayo? Siguro tasaaran nga glaklako iti tiyandaan. Iso adinan kayat ni tatang? Tawan makukwarta ni tatang? Kanayon ka analidahay gayam. Saan ka kumaapaabak iti parikot mo? Ikar kararag ko. Amadairak ko maday ito panubok iti biyag ko. Kan ikan nakakumapay iti naan-anay asalunat. Tapno maaramid mo ti responsibilidad anay paannong kan ka. Agyamanak iti kinasayaat mo. Agyamanak iti apo. Tainik kanak iti gayam makasgan ka. Makitam ka di tinataar asumrak di ti restaurant. Imay maninday tayo di kalman. Sige, tayo nakserbian. Idi pa'y kalman anadlaw ko, asik katisang kakita na. Madlaw na nga tati kinaliday ko. Iso akanayon nakakitaan. Anya ka diti order yo, sir? Kasla da nakakit-kitaagan ka. Ngam, saan ko amalagip? Nagadalam ka di? Amang adala kaing ingas ko nakitam, sir. Sana ka nakaturpos, ta irresponsable dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? Isumot lagayam, amadlaw ko nga daliday di tamatam. May isa ka di a psychologist. Iso amakitam tiliday kadagiti matak. Well, nakaumayak dito lagaryo. Gapu iti negosyo. No kasta, may isa ka negosyante, sir? Nagtrabaho akas may sa psychologist. Ngam, kaya't dagiti dadakal ko nga imatunat ti negosyo da. Imbag pa'y dagiti dadakal mo, tada panunot da. Amin matanagan na, kasta ti kayat da. Saan ka di? Saan kanyak, sir? Impabaklay da kanyak ti pagrebengan, arumbang nga isuda ti mga ramin. Imbag ta nasabat ka dito tsindaan. Si katigayam ni Rita, saan ka di? What, Mat? Apay ka di, sir? Anya ka di ti puunti kinaliday na? Kayat na ti agadan. Ngamawan pagadal na. Taawan trabaho ti amana. Idikwan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanuda nga rodan, no nakitaray ti inada. Nirita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina kan ama. Nabiit pa'y ngamin ana stroke ti amana. Iso abaldado ita. Manuda ka di nga agkakapsat? Limada. Nirita, kan ti adyen na ti agtrap-trabaho para iti panagbiagda. Jaymot maikatlo nga ubing. Iso ti pangaw-awir iti duwapay nga adina. Isumot lagayam.
Akas taunay ti kinaliday dagiti matana. Napan mi sinuro ti inana ije Rosales. Ngam di na kaya ti agawid. Imbaga na ani Rita ti makamu kadagiti kakabsat na. Impabaklay nan ti pagrebengan na. Manang, nakita ka no ni Lili ni Tatang nga awan puot na iti idana. Anya, kumusta itan ni Tatang? Awanan angas na, Manang. Anya! Inamat kan. Ala, isangit mo lang ang gayam. Saan mo ko mga ilang mang ditapusom ti saam amarikrik nam? May mayat no agsangit ka. Tapnulo mo kay, ti barukong mo. Saan ka madanagan, Rita? At daha ka mang tulong kan ka. Kasanuitan, anya ti aramidag. Mapantayo ije balayo. Asikasuan tayo ti bangkay ti amayo. Katsyak ti makam mo. Carl! Ala, agpakada ka ni ti bosyo. Tamapantayon ije balayo. Manang, natay ka din ni Tatang. Saan yun asangitan ni Tatang? Awanan ti marik na nasakit. Kandinan mang agtisangit tayo. Manang, saan ka kadi amaladingitan tawanan ti ama tayo? Adda ka di matlaang may tulong ti sangit tayo. Saan mo ko mga imponan iti barukong mo ti sakit tinakam mo, balasang ko. Timbang ka ng ti pusok, ante. Gapo ka dagiti parikot adumdumtang iti biyag ko. Saan laang asika ti makarik na iti saam? Isangit mo ti ladingit mo. Nabayaga kun nga agsang sangit, ante. Di yun lang makit-kita. Tadyak kayat nga ipakita. Ipakaamuyo ka di kaninanang yu ti ipapatay ti amayo. Di nang tupay kayat nga umay asikasuan. Ita, tanatayan ni Tatang. Patyam nga umay. Saanan, ante? Ingkabit rumidap iti kwartok, Sir Carl. Ngam anong sama? Tasaan adikotyon akas iti nairuamam apagiddaan. Sikati agi na narita. Kuti ka akuti, amang pakan kan agi sagana ka dagiti masapsapol iti lamay. Naruama kon iti rigat kan trabaho, sir. Awan ti mangaramid ka dagitoy, no saan asyak. Bilibak iti kinatibker mo, kaskabsat kan anak, Rita. Rumbang lang. Saan ka di? Kasano dagiti babasit akakabsat ko no paabakak. Isu adakkel ti panagraam ko kan ka. Manmano, ti kasta kabsat. Saan ang mabalin nga agsakitak? Uno adadakas ang mapasamak kanyak. Kaasi dagiti kakabsat ko. Pangasim. Ingkabasit agina na. Dasyak ti makamo ditoy. Imbagpaykan ka. Taam mo nak akasya. Nagpatpatnag ka dito'y lamayan, sir? Ayan ni Rita. Shhh. Ang mga numaring ni Rita, karidridap na. Idi pa'y kalman akuti. Awan pa inanana. Pinilit ko ang mapan maturog. Kasta ka di. Imbag ta pinalubusan nak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak dito'y balay da Rita. Dandan ni siguro itan, ti inawagak nga umay mangyag iti kanan dagiti nakilamay. Tapnosan nga isupay nga ramidan ni Rita. Nagpa-cater kayo, sir. Wen, inawagak ti amamok nga da catering na. Kat, kumastamot ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limagan siguro ti barukong na, isuan nakaturog. Piman matigayam ko. Kaano nga tamat nga agragsak day ta agayam ko. Babasit pa dagiti addi na nga as-asikasun na. Itulod tayo ni Tatang mo iti pakaitabunan na. Wan, ante. Agyamanak. Tada kayo latta dito'y balay. Asino ka din ni Carl?
Adun ti na itulong na kan ka. Nalabit nga isutiim pa ay ti Diyos amang tulong kanyak, auntie. Taga ano ka din ni Carl? Saan ko pa yan nadamag, auntie? Customer ko ije restaurant. May sakano ang negosyante. Dakkel ti na itulong kan ka day ta customer mo. Manmano ti kasta at tao itan. Wan nga rod, auntie. Talaga adakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kuana. Makatutudon gayam. Intayon. Bayam nga agyan ni tatang mo dito'y sementeryo. Wan gayam. Maudin apan nakakita mi ka ni tatang. Saan min makita iti kaano man? Talaga akasta. Nadanon ti panangala ti Diyos kan kuana. Di man laim may kinita ni nanang. Amang ano di na pa'y nadamag. Kunamot asaan ang masapol ang maamuan na. In message ni John iti Facebook. Imay ko man no interesado. Impamay sana ti lalaki anang isukatan na kada kayo. No dayta ti kayat na. Bayam dita. Kumusta kan? Maingal arita. Maingal. Kasano ko man nagbalinak ka maingal? Anya ti order yo, sir? Maingal ti awag da kadagi ti hero. Ket si ti hero ti pamilyam. Si Kamat. Sanak amay kari ahiro. Itala nga umisam ka, ha? Nagpintas ka, no kasta nga umisam ka. Kas kalabituan iti tangatang. Nalabas matdaitan, Sir Carl. Napimpintas ka manen. No Carla ang tiawag mo kanyak. Awan ko mati, sir. Kababain mat, no di ka awagan iti, sir. Apay ko makababain. No awagan na iti, sir. Awagan ka mat iti, ma'am. Panghasim ta di nakawagan iti, ma'am. Saan abagay? No kasta, ikatam nga ron ti awag mo kanyak, asar. Sir Carl, anya ka di dayta nakakarton? Di na ko maawagan iti, sir. May mayat ti Carl. May mayat adenggen. Talaga mo't Ulitak ti saludsud ko. Anya ka di dayta nakakarton? Itad ko kan ni Rita. Kaasi mo tamang isaksakad ka dagiti kakabsat na. Ay, maragsakan lakid din ni Rita. Napanan na ka di. Apay nga awan ita. Kunana mo't amapan gumatang iti gatas ti ading na. Apag iso. At dagatas dito'y karton. Mabayag basit amay boss. Tanawad-wad ti inala. Umay kayo, ading ko. Ado ti tinapay dito'y karton. Ay, manang, nagsweldo ka ka di? Nagadumat ti kinatang mo. Sa anak pa yan nagsweldo, ading ko. Intad ni Carl. Diyan ngay nang tulong ka na tayo, lamay. Ay, nagsingpat manday, jay manang. Managtulong. Wan nga rod, ading ko. Kasla anghel nga intad ti apo amang tulong kada tayo. Iso nga agsingsingpat kami, no umay ditoy, na nakababain. Rumbang laang. Tapno maay-ayom at no umay ditoy. Wen manang, masapula pakitaan itinasayaat. Wen ading ko. No nasingpat ti may sa tao, saan mat abaybay anti apo. Agdatdaton ka din ni Carl ken ka manang. Naggasat ka man no kasta. Saan mat ading ko? Ngam nasingpat saan ka di? Wen nga rod manang. No agaharam ken ka, sung bata madagos. Asino ako mamat nga arman na? Di adal ni Carl. Siyak katawan adal ko. Ngam tinapud no nga gayat. Saan nakitaan ti adal wano kinabak nang? Saan ka di manang? Wen mat kit di? Ngam maragsa ka nak. Tas si dadaan amang tulong kada tayo. Manmano ti kasjay a tao. Ibilang ko amay sa apilantropo ni Sir Carl. Si dadaan na tumulong. Wen ading ko. Anghel iti biyag ko ni Carl. Iso ti mang parparagsak iti maladladingitan a puso.
Uy, sabalin sa dayta na manang. Umayak man, nasing patabituan. No may sa abituan akas iti kunam, may sa kamat abulan iti tangatang. Agmay may sa, ngam masilawan na tinasipngat alubong. Nalaing kamot gayam ngagdaniw, Rita. Sikati nang irugi ang nagdaniw, Carl. Intuloy ko lang matidaniw mo. Mayat sa nga rod, no kanayon tangag kuyog. Tapno kanayon tangag daniw adwa. Mabalin ayamat ka na yung tanghag kuyog. Abdagan ka. Nung sungbatam ti ayat ko. Ha? Pudno ka dit ibagbagam, Carl? Kayat mo ka dit ikas kanyak amarigrigat nga awan adal na? Di adal man kan saan. Marigrigat man wanugak nang. Agpapada tayo iti imatan ti Diyos. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.